Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Et ass eigentlech, hunn ech dat mengen ech nach guer net gemaach, dass ech en zweeten Trailer oder Final Trailer mer esou ukucken. Normalerweis kucken ech mer zu all Film ëmmer nëmmen een Trailer un, mee lo sinn awer verschidden Titelen eraus, déi mech awer verdammt interesséieren. Virun allem Alien Romulus mam Fede Alvarez als Regisseur. An ween mäin Filmléif-Format e bësse kennt, dee weess, dass ech e groussen Evil Dead Fan sinn an domadder och ebe vun de Remakes vun deene ganze Geschichten, dee ganzen, déi ganz, alles wat eben aktuell oder an deene leschte Joren zu Evil Dead erauskomm ass, hunn ech absolut gefeiert an domadder feieren ech och den Fede Alvarez, deen den 2013 war deen, ech mengen 2013 er Reboot oder Remake oder wat och ëmmer oder Fortsetzung, ass alles e bësse flou, gemaach huet, dee mécht en neien Alien Film. Sou, kee Ridley Scott, all Respekt un de Ridley Scott fir seng al Saachen, awer seng nei Saachen kanns de mech mat joen. An do denken ech, dass de Fede Alvarez genau dee richtegen ass fir dat ze maachen. Deen éischten Teaser-Trailer huet jo scho ganz villverspriechend ausgesinn an ech hoffen, dass mer d'Waardezäit, déi elo schonn nächste Mount ass, nach e bësse verkierzt kréien, indeem mer hei gäile Content mat deem Trailer hei hunn. Sou. Sou, feieren ech elo, also dat Setting do feieren ech elo schon. Sou, fir direkt scho mol do um Ufank ze ënnerbriechen, gesäit scho krass aus. Ah, bësse méi haart. Oh mäi Gott, dat gesäit. Oh, et deet mer leed, et gesäit esou gutt aus. Et gesäit elo schonn esou gutt aus. Oh Mann. Ech weess net, all Szene wierkt fir mech grad esou wéi, wéi dat, dat, deen ale Klassiker an eppes Modernes eragehuewen. Also den Feeling vum Original ass absolut do, also virun allem am, also elo am Trailer ass et op jidde Fall absolut do. Et et wierkt fir mech esou wierklech wéi wann de Fede Alvarez genau géing verstoen, wat fir Knäppecher e muss drécken, fir déi néideg Portioun Nostalgie mat dran ze bréngen, dat ze moderniséieren an ganz vill Respekt vun deem Franchise do ze hunn. Also den Trailer léisst vill versprieche bis elo, also scho alleng nëmmen duerch d'Optik. Huuuuh, 16 August. Ach, gesäit dat gutt aus. Jo, do hu mer et stoen. What the hell is this? I don't know. Oh mäi Gott, oh mäi Gott. Ja, Don't Breathe war och gäil. Oh Mann, oh Mann. What the fuck was that? Yo! Stop playing around, man. Just get up. I'm not playing around. There's something in the water. What do you mean there's something in I the don't know. water? There's just something in the fucking water. Oh mäi Gott. Oh, an et bréngt esou eppes Klaustrophobesches mat sech, wat och scho bei Don't Breathe esou gäil war. Oh mäi Gott, oh mäi Gott, oh mäi Gott. Ekelhaft, ekelhaft. Oh Mann. Wow, wow. Oh, wat eng krass Idee. Whatever comes, we'll face it together. Let's go. Impact event in 5, 4, 3, 2. Oh, dat gesäit mega villverspriechend aus. Oh, also ech weess net, wat dee Mann, wat dee Mann do, wat deem esou duerch de Kapp geet, ne. Also de Fede Alvarez, ech hunn esou d'Gefill, deen ass wierklech, also dat, deen ass esou morbid an senger Duerstellung, dat ass esou Wahnsinn, dat ass einfach krass. Also deen ass, wann dee wierklech, wann deen Horror mécht, dee gëtt, dee gëtt, also dee gëtt Vollgas. Do ass wierklech keng, keng Brems, déi iergendwéi ugezu gëtt. Dat huet ee scho bei Evil Dead huet een dat schonn deemools gesinn. Wann deen eppes mécht, ey, 110 Prozent, gell. Wéi, wéi deegelass kann et ginn? Jo, dat kréie mer awer nach méi krass hin. Also esou hunn ech d'Gefill, esou, esou Diskussioune sinn dat. Esou, dann hues de, dann hues de iergendwéi e Pitch fir eng morbid Zeen an heen wäert sech wahrscheinlech denken, wéi maache mer dat da elo nach méi krass? All Respekt. Ech mengen, dat ass, ech mengen, dee Mann ass dat, wat dat Franchise op jidde Fall nach gebraucht huet. An dat ass dat, wat, wat ech perséinlech och vun engem Alien iergendwéi verlaangen. Ech brauch net déi komplex, iwwergeuerdnet Geschicht vun engem Epos, dat brauch ech net. Ech brauch, dat, dat do si brutal, brachial Viecher an dat muss virun allem muss dat engem Angscht maachen. An ech denken, Hei fënnt hei fënnt de Film oder d'Filmrei mam Fede Alvarez erëm e bëssen zeréck zu senge Wuerzelen a mécht dat mat engem, wat et ursprünglech sollt maachen, an zwar Angscht, Klaustrophobie am Weltall, agespaart si mat esou engem Wiesen. Krass, absolut krass. Voilà. Ech kéint elo nach Stonne weider schwärmen an ech hoffen, dass ech an e puer Wochen net, oder zimmlech genau a bal engem Mount, net esou haart enttäuscht ginn, dass ech dee Video hei herno muss bereien, wat fir e Quatsch ech dann hei geschwat hunn. Ech hoffen, dass ech absolut positiv gestëmmt aus dem Kino wäert erausgoen, awer ech hunn eigentlech wéineg Zweifel drun, éierlech gesot, wéineg. Voilà, an da géing ech soen, erzielt mer gären an de Kommentarer wéi iech deen Trailer do gefält an wat äre Lieblings-Alien-Film ass. Fir mech ass deen éischten nach ëmmer ongeschloen. Grouss Léift fir deen éischten. Sou, an an deem Sënn gesi mer eis eng aner Kéier erëm. Allez, ciao!